Huria di Tuhata, tapahoma martanyang nahohoma hita sa tabongoti parminggota dia disadarion. Martanyang nahohoma hita. Amin, mari dimahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni tudi porbadia, nat mo palangi doho tanoon, amen edehon hamuma di Jehovah edenai baru, edunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuonna, nunga di papatar ibana hati goranna diadupan ni akka si pelibigu, nunga ditupahi tanganna siamunna da badiai ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata suruh matud di porbadia turohanami. Asa tarapul situtu rohanami mar hite-hite haheheon di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsion nami, mar hite-hite pakirimon na mangulu, asa totong hingot hami, na hehedo hami musesian na mate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian na matei. Amen. Surak-surak
Pangihok kamuma, pati ni debata di mingguta sadario, imasian pasalmen biddu 17 ayat onom, sogodom madido. Alayang ko ahu, marhaposan tua sinirohamdo ahu. Ikon marolopolop rohaku mida pangurupyom. Maredde maahu tu Jehovah, ay dinggaddo uhumna tuau. Ido sahat na tongrak magidogogo mahita tu dia dopa di debata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulahon na hombar tu pati mi. Amen. Tato poti badu satu atau adu pandi debata martangiang mahita. Alia manami jala debata nami nadi banua gijang. Pargogo naso hatudusan. Pardinggan bahasa doho jala rodi saleleng leleng nado asinorham. Sai marpamuati maroham di haja haton nabi. Jala sai unang be ingot akadusa nami. Ai jodoh hami mardusa marado ponho, jala jodoh husungguri hami rimasmu, marhite sian pangalausion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, se unang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asiroham, se urupi mahami, ho ali debata nami, debata hatuam nami, palua mahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata, tarigo tu hasesaan di dosata. Roma hamu tuahu, asa mangulu tu dimuna, ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samuna songon abit bunga dadap, botardo bahenoku songon itak. Namperara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na digijang. Tuhan
Turpuk hata di debata di bingguta sadariot, ima sian Kolose bidutulu ayat 15 sahatu ayat 17. Sogodoma diduk disi. Jala damai di Kristus, ima mengarajai di bagasan rohamuna, aitu sido hamu di jauh, di bagasan sadadagi, gabe parroha mauliate mahamu. Gugun mahata ni Kristus maringanat di tonga-tonga muna, mardongan sadok hapistaran mahamu, marsi ajaran, jala marsi paingotan, marhite-hite akka edde pesalmen, edde puji-pujian, dohon edde partudion, edde hon hamuma de bata, di bagasan rohamuna, marroha ha mauliateon. Jala nasa siulaon, manang dihata, manang di pabahenan, saluhut nai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus, huhut madok mauliate tu di bata, ama marhite-hite ibana. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hata di bata, jala no piopsa. Amen. Sai pasado oleh Tuhan akan aporselai asa masih ngomong-ngomongan songon napit ngatikwi di bagasan asik nongan idopina idombi saya padongku akadongan natutu sinondrami. Saya pasada nongan ami doson ho tuhari asa unang sian ami nganggo sada rilube otok putih ani dilungaoni sune Tahatidako maha porsiau tai, songon na hinatidako di dongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita makatidakon. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, nat mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova nasa sadai, imana di tubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siatud di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tubaw na berdit di pauhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pidorsila na tuat tubanuaturu dug di tanong na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahuhundul tu syamu di debata Jehova amanai pargogo na sohatudusani di siba ibana pay mamulak sogot tu tanoon mau hubi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia. Jala adok sada huria na badia. Huria hatopan di halak Kristen akkada badia. Dohot di hasisadi dosa, dohot di hatai na madok. Mulak mangulu dosogot daging di halak nong mate. Dohot di hagoluan na sorasuda. Amen.
Kabegeba titing di huriata di minggu sadarion. Horas madehamu, amang inang, akayan akan nami namar niroha sadarion. Selamat hari Minggu. Naing hujan nami ma manang piga-piga nadikot di warta jemaat sadarion na asingi boy mata jaha marsada-sada di Jabotabek. Yang pertama, nama Minggu sadarion ima Minggu kantate. Endeon hamu ma di Jahoba ende naik baru dengan topik marende mahamu di Jahoba ale sandok tanoon. Bernyanyilah bagi Tuhan, hai segenap bumi. Selanjutnya nomor 3, pada minggu ini, hari ini 7 Mei 2023, kita akan menyerahkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar setelah khotbah. 1 amplop persembahan untuk Huria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop persembahan untuk pembangunan rumah dan kantor distrik 18 Jabar Tengdie. Setelah pembacaan warta ini, sebelum doa syafaat, kita akan menyaksikan video perkembangan rumah distrik 18 Jabar Tengdie. Berikutnya, nomor 4, perubahan jadwal ibadah minggu. Mulai hari ini, sejak hari ini, ibadah minggu berubah menjadi sebagai berikut. 1, bahasa Indonesia, jam 7.30 WIB, tempat di gedung gereja. 2, sekolah minggu horong gabungan, jam 7.30, bertempat di ruang sekolah minggu lantai 2. 3, bahasa Batak jam 10 pagi WIB, bertempat di gedung gereja. Dan 4, bahasa Indonesia jam 16.30 sore, tetap di gedung gereja. Dimohon kita tetap menjaga protokol kesehatan, dan para jemaat mohon dapat datang 30 menit sebelumnya untuk menjaga kedisiplinan kita. Jemaat meninggal nomor 5, pada hari Minggu 30 April 2023 di Bandung telah meninggal dunia Ibu Sauria Boru Pasaribu, tutup usia 69 tahun 9 bulan, alamat Jalan Kebun Bibit Barat nomor 47, Jemaat Sektor 6 Cipaganti, dan telah dimakamkan pada hari Selasa 2 Mei 2023 di TPU Kapandu, Bandung. Keluarga ditinggalkan suami Bapak M. Simbolon dan 1 orang anak laki-laki. Kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Nomor 6, memasuki masa pensiun situa. Hari ini, Minggu 7 Mei 2023, pada bagian pukul 10 pagi ini, 2 orang majelis situa kita akan memasuki masa pensiun situa, yaitu situa Mel Boru Cipahutar dan situa LR Boru Sregar. Nomor 8, pada hari Minggu 14 Mei akan datang pukul 10, gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi Punguan Ama dan penggalangan dana untuk pembangunan gereja dari HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. 9, pertanggihan sektor. 1, sektor Cipaganti, pada hari Jumat 12 Mei pukul 19 di rumah keluarga Situa P. Pangeribuan Boru Sinaga, Jalan Sapu Jagat nomor 21. Yang kedua, sektor Bumi Siliwangi, Jumat 19 Mei 2023 pukul 19 di rumah keluarga Amang DR Hagultom Boru Nenggolan, Jalan Setiabudi nomor 186N. Selanjutnya, pada hari Senin 15 Mei 2023 pukul 18.30
bertempat di gereja ini akan dilaksanakan ibadah doa bulanan bulan Mei di gereja dengan tema makaholongi dongan songan Kristus makaholongi hita, mengasihi sesama seperti Kristus mengasihi kita. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Juga pada hari Minggu depan, tanggal 14 Mei, bertempat di gereja ini, pukul 9 sampai 11, sesi diakonia bekerjasama dengan PMI akan melaksanakan program donor darah. Bagi jemaat yang ingin melakukan donor darah, dapat menghubungi kontak person seperti tertera pada wata jemaat. Selanjutnya, gereja ingin mengucapkan selamat ulang tahun. Di antara jemaat yang berulang tahun antara tanggal 1 sampai 7 Mei 2023, kalau ada, saya lihat ada beberapa, kami mohon untuk berdiri. Ya, mari kita tepuk tangan. Terima kasih, mohon tetap berdiri. Firman Tuhan untuk Amang dan Inang berulang tahun tertulis dalam Filipi 1 ayat 2. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Asini roh hama dihamu doh damai sian debata amata doh sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Terima kasih, silakan duduk. Selamat berbahagia ulang tahun ya. Kemudian berita keuangan. Sampai dengan minggu ini berjumlah 37.988.000, untuk huria 24.948.100 rupiah, untuk sentralisasi 9.645.900 rupiah, untuk pembangunan gereja 3.394.000 rupiah. Itulah beberapa hal penting dari jemaat kita. Sebentar kita akan menyaksikan video perkembangan rumah distrik 18 Jabar Tengdi. Kami persilakan. Martangi yang mahita. Mar ulak-ulak kami mandok molte tuho ale Jehovah. Debata nami namara bangso depan wagijang. Ala naon dedongan Yeho kami mari tehite pasu-pasum satu ombason. Molte madiho Tuhan ala naong mauru pandemi COVID-10 siaon. Alai o Tuhan sadongani marwasmu habengeton. Asa olo hami madhoti mangula menjaga protokol kesehatan
naung de leon ho martiate pamerintah nami. Pasu-pasu ma o Tuhan pamerintah nami disude ulona sida, sian gijang satu toru. Saya jaga mahami o Tuhan siapar sahiton, taringot dohami di aka amang nami, dohot inang nami, dohot anggi nami, sude tahe ruas nami nama sahit. Ima, amang C hutajulu, nyonya Pasaribu Boru Manalu, amang SR Sibarani, nyonya RS Yohombing Boru Pasaribu, nyonya Esinaga Boru Taba, nyonya Sitorus Boru Tambun, nyonya TS Hutauruk Boru Lubat Tobing, nang Herlina Napitupulu, nyonya El Yohombing Boru Simanjuntak, amang M Simbolon, nyonya Tampu Bolon Boru Samosir, amang de Pakpahan, situa nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, amang Manulang, amang situa TP Sirait, nyonya D Opusunggu Boru Raja Guguk, amang situa KM Panggabean, nyonya situa CL Situmorang Boru Pakpahan, amang Dr. Rendes M. Manik, amang Insinyur JPM Toga Torop, nyonya Huta Barat Boru Siregar, nyonya Ersinaga Boru Supirian. Saya pasu-pasu ma ale Tuhan aka perawat, tenaga medis, dohot ubat di aka dongan nama sahiti, leon ma di aka ruas mu nama sahit ale Tuhan las ni roha, hasrepon di roha, dohot habengeton, marpakirimon tuho, pangidoan nami ale Tuhan, leon ma di nasida dohot hamalumon, asa boy nasida pasangapan guar menabadiai. Aidang adong naso terbaik kok. Hutangnya kon kami oh Tuhan, akaya nakon nami, parsikola minggu, dot aka guru-guru sekolah minggu, pasu-pasuma par mingguan nasida sadarion, dot pasu-pasuma usaha BPG Badan Bangun Gereja memfasilitasi ruangan di lantai 2 maupun di lantai dasar. Dengan musia doangan di Tuhan, aka kategori nami pungan ama, pungan ima, doat pungan lasiang. Dan lupa kami Tuhan, utangkan kami do ya nokon nami, naso mandapat ulaon, mana pekerjaan dope, suang songoni aka ruasmu dang dope muli mana mengoli, lema di nasida rokap na denggan, na porsya diho, suang songoni aka keluarga na dope manda potot peparan nang ya nokon nasida, saleon masa kapina roha nasida, asa giot nasida martang yang tuho, asima roham o Tuhan. Taringot kami itu riam di persiapan pembangunan Bagas Jorom, doa permingguan di persiapan HKBP Lembang, suang songoni di HKBP Sumedang, saya menda campur tangan, saya palambok marohani masyarakat sekitar, asa boy jong-jong Bagas Jorom di Lembang doa Sumedang. Saya dongani madohot tabai ma akar ruas mudisi, hutangnya kon kami, sadar Tuhan, acara paburhaton manang pelepasan, pesun akan naposon na martohonan, ima inang nami situa LR Pasaribu Boru Siregar, dohot inang nami situa Meluman Tobing Boru Sipahutar Sadarion. Mal tema Tuhan, naung di pasu-pasu hodo pelayanan nasida, pasangapon guar munda badiai, saya homa nama dongani inang nami na duaon, dohot keluarga nasida ditikin na yang rodope. Mal tema Tuhan satu kinari, pasaton hatam doa amang pendeta nami, pasu-pasu amang pendeta nami dohot hami na umpegesa. Mal tema Tuhan sepat tinggil ma pinggol mi tutang yang namion, na husamun hami holan mangasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asi maroham. Amen. Mau lihat ya? Mari dibahita.
Dameni di batana sumurung sian saluhna roha. Ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Shalom marihita saluhna. Soni manang dia manami nama dohot itu pesa tunuaing di live streaming sian YouTube ni Huriat Hari Bandung Reformanda. Selamat hari Minggu ma nang dihamu damang dainang. Atong hurian itu hatta na holongan masuk mahita tu minggu kantate. Jalata jalo mahatan itu hatta ima disada kronika bidu 10 onom. Di ayat 20 sahat rodi 20 tapai hutihut ma di bagasan rohatta ganup. Edehum majahuba ali sadok tanoon. Baritaon hamuma hatuona ganupari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak parbigu hamuliaw nai. Di tonga-tonga ni salhut bangso halongangan akka nabinahen nai. Ay natibul do Jahuba jala tamasi tutu pujion. Nasokkal do ibana mangatasi sude akka debata. Ay ajia-jia do sude debatani akka bangso parbigu. Alai anggo Jahuba naung majadihon akka langit. Hatongamo dohot hamuliao di jolona. Hagugoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaw nai. Hamu ali akka marga ni akka bangso. Say lehon hamuma tu Jahuba. Lehon hamuma tu Jahuba. Hamuliaon. Dohot hagugoon ido nang sahana. Huriata di bagasan lasni roha nang ditikyon di mingguta kantate. Edehon hamuma edenai baru di Jahuba. Nyanyikanlah nyanyian baru kepada Tuhan. Atong hurian itu hatta naholongan di bagasa Yesus Kristus. Dia donuaing akamang inang mangujar rohata markantate. Marede puji-pujian tu Jahuba di bagasan nguluta. Tentu taboto do akamang inang dia do akka pengalaman hidup. Na tabireng di tonga-tonga ni nguluton. Dia donuaing akka panidangion na masa di nguluta. Ido badok. Di almarhum Pandita Dr. Eka Dharma Putra pernah mengatakan hanya orang beriman yang bisa bernyanyi tanpa pengalaman iman dan kekaguman akan perbuatan Tuhan dalam hidup kita. Tidak mungkin kita dapat menyanyikan nyanyian baru atau puji-pujian bagi Allah. Ido na markanta tinuaing nang parpesalmenon Raja David bohado ibana nabui di nama dopang halak Palestin di hati-hai suatu kemenangan yang sangat gemilang bagi dia. Takas di sidora songon lasni roha ni ibana pola marid de ibana pola manotori doho pardihutana seakan-akan bagaimana ini Daud kok lain dari yang lain dalam menyanyikan sesuatu kegembiraan sukacita panotorona pola songona ditihai inatai bagaimana ini sukacita seorang raja tidak seperti seorang raja dia melantungkan suatu kegembiraan mangedehon ede puji-pujian nang di ibana nang tutuhani. Laos ido nang las ni rohani bana didok nang sahama poti parpadanan sian ebet edum laun takasma di bahay di sinang akka panortoron na marliat-liat di bahay masian horong musik imasian si asap buhado asalam takas nang di pajaloon dinamarkan tati na sida menyanyikan nyanyian baru ala di padonganion pangaramotion ni debata na sida asalaus musena ditabut
perjanjian di poti parpadanan songo tada hataridaan penampakan Allah, kehadiran Allah di tengah-tengah bangsa itu. Alanido dia dehon ibana didok dia rahon dilas di rohani parpesalmenon deho sadok tanood baritaho kamuma hatuaonna ganupari atong didok tapa jojor akka pabahenan ni debata di ganupari. Tentu amang inang dakolan sadari hita alai ganupari do hita buhado di pabahenan ni debata di tonga-tonga ni nanguluta. Tetap do debata mangaramuti hita atong buhado hita pajojorhon akka pabahenan ni debata di bagasan nguluta. Radohonota akamang dak holat di parutungan ra alai buhado hita di bagasan ng suka duka pe buhado hita maddopakon buhi ni Jahuba di tonga-tonga ni hamulyon na pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak parbigu hamulyon na buhado hita maddopakon buhi ni Jahuba na badiai asa takas di bereng akka na asing akka parbigu buhado akka halungangan na binahin ni debata totu halak na porsiado songo paduhan ni nang Ekadarma Putra hanya orang berimanlah dia mampukan bisa bernyanyi tanpa pengalaman iman. Jadi buhama benon ni akka perbigu ati akka manginang laho madok diha muliau pajojorhon pabahenan ni debata ala sopor siaibana di pengalaman di kekaguman perbuatan-perbuatan Tuhan dalam hidupnya tidak mungkin dapat menyanyikan suatu nyanyian baru. Alai anggo hita damang dahinang song pengalaman ni parpesalmenon songonima nak kita bohado halungangan na pinatupa ni debata di pabahinan di nguluta totu makorhon tunadinggan totu lebih dahsyat apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Atau bagaimana kita menyanyikan segala perbuatan Allah di setiap kehidupan kita. Di ganupari, di ganuptiki naing berengota nang bohado pajojorota hinauli lasni roha di pabahinan ni debata di nguluta dang marsangga-sanggara akamang dang sesaat manang bui bohado tehe lubimba pamujokku ara dapot gaji nau manang di masa panen nau manang di masa parutungan masa di akka las di roha daong alai buhado ganupari ganuptikido pabahenan pangaramotion doho pasu-pasu berkat-berkat Tuhan Bapak Ibu yang kita terima atong buhado hita pajojor honi asa ditabereng buhado nabinahin ni Jahuba di hita tibuldo nang guarna tama si pujion hanya kepada Allah lah. Puji-pujian kita dihasangapo dihasokalon doho dihamuliaon na mengatasi debata ni akka jadi-jadian atong dang marnosa ni asa dibereng buhado tidak mampu memberikan segala sesuatu yang indah bagi hidup dan kehidupan kita diaka najulu nata sobay dangadong mangaliho pasu-pasu dangadong mangalihon berkat di tonga-tonga ni nanguluta alai di sido hita bohado tutu asa totong dihatongamon dihamuliaw ni Jahuba dihabadiaw nay takas tapajojor takas tatidakon nang songon sukacita kegembiraan ni parpesalmen di tonga-tonga ni nanguluna atong imalas ni rohatta akamang bohado tutu asa marede puji-pujia kita di Jahuba asa sudena sabangso sude hita marhatu Tuhon hamuliaon haguguon ni debata naung tajalo saha ditikion orang yang tidak memampukan segala pujian syukur kepada Tuhan. Orang fasik lah itu, orang yang tidak mengenal siapa Tuhan yang telah menjadi remote control di bagasan nanguluna
asa ima mabuak kita atong dia duduaing damang dainang di tujuan ni nama rede hita songonak kaningan adong sibikasina adong las ni rohana padongan niyo panuturion ni debata ganupari dingulu ni bangsoi nang dingulu ni parpesalmeni sa diri atong buhado hita di namang edehon ede puji-pujian tu Jahoba dang rado honota asa holan tampil beda hita rabu masalah molo dohnota di nama lenceng di paredota danggabi nama korhon sura di tonga-tonga ni paredeon manang anggar kebolehan daong alhai bohado hita mangedihon idenai baru tu Jahoba lapatan na bukan nyanyian itu yang baru, tetapi bagaimana kita setiap baru Bapak Ibu menyanyikan bagaimana sukacita yang dari Tuhan, bagaimana Tuhan melindungi, Tuhan memberikan sesuatunya setiap hari bagi kita. Alani do mangedehon edenai baru disikap di hati di pabahinan di paredio taimara ganupari akamang marede di bagasan roh martangiang marede di bagasan lasni roha puji-pujian tu Jahoba. Alani betapa daw marati akamang dia kaseksikor hanya mau mengisi jadwal kadang di tengah-tengah HKBP masih moloso anggapna, moloso jadwalna markur, baolo dang bermingguate. Jadi seakan-akan menjadi rutinitas dan adong efekna dan adong pangotakna bahwa nyanyian itu adalah suatu kesaksian manang panidangion di tonga-tonga ni nang nguluna nang EDIP gabi hatan itu hatta songon na tersurat do radisi berengota akka amang inang dan sekedar tampil alai bohado hita marsaksi marpanidangion marhite ede di bagasan nang nguluta di tonga-tonga ni nang hapor siauta. Jadi asa takas idorado no takamanginang pinabuat waka sudut no poso lihat itu di nyanyian HKBP bagaimana di karang 1600-an, 1700-an, 1800-an bagaimana roh nyanyian itu todini edei begitu lamanya diciptakan. Apa peristiwa yang terjadi pada saat ini diciptakan, digugah, doh dibain. Jadi di simara hurang mangatusi, di simara amang ikomulak kita. Buhado parediota marhite edeni HKB. Rama cita bodoh amang dia ma ede puji-pujian, dia ma ede di Natal, ede di tiki nang habot ni roha sukacita. Tidak ma moldo masai molo di ede ni halak asing songol 500 walu. Say patugu anggodang itorusi hitam Indonesia siapa? Molodang ditorusi ditiki marsi tahunun ibana di edehoni ralubang ma nang pakilalana. Jadi do nani do rupani tiki mangula di Kalimantan di Jumat Agung gudang romar minggu do pungon baji maknami pe 120 kakado di sabunganon tetapi lebih sampai 350 orang ro sian na asing ro sian akahurina aladang dapona edei di tonga-tonga ni nang huriana dang dapona di pukul 2 ede na macay tabu na angon-angon manorusi di hapor sihaon ido ba na dok mulo mga puli hamidisan binain sian habatahon mulo pe gereja na asing ibana alai dia muli manguli tu suku Toraja Kalimantan torniedehon edei bah manurusi dok wasan waing sumulak tu HKBP anggo ditorusi do nang rohai kadang imara tengok do pirati kamang inang na julo buhado molo mangalewati lubang si sera-sera tor dia dehod do Jesus ngilun to diku tor takas dia teh Yesus ngoluni to dik alai hola salpu lubak si serai ke manakau
sayang kemana kau pergi torina matong tor edena asing namate. Jadi buhado tutu di ngudo nate. Jadi buhado nyanyian itu dinyanyikan dengan indah, dengan hapursiaon. Idodok Martin Luther mulu dinggatai dehon edei litu dosibolis lari berterbirit-birit aladang lomor hana mengusir si bulis doyak kamang mulu tai dehon ede nama ceuli ede puji-pujian tutu hatai dang lomoro hani si bulis lau mabigi idodok nang Dr. Martin Luther asa edei die deho maceului litu do si bulis di horhoni i atong di simahita memadukan di suara tayate itu bana dong harmonisasi di napasadahon ede natabu di suara sada dua tolu dohot opat bohado paduan suara di harmonisasina nama cai denggan nama cai uli imara bagian ni para diota alanido tardok dohita gereja HGB Singing the Church gereja yang bernyanyi saat tu tikion ala memang imarata tonahon mulai imata jalwak kamang sian sikola minggu hita iru banda gudang rata dok malohita di namarnot malohita di namaride gudang akana tapatujulu dia ka artis ni halak batak nama dok ra sian pentradisio mai sian naubigi marhite namaride baibana sian sikola minggu natanakma akai edi nang dinggulu na asing jadi molo widado dia ka hurian asing di solmisasi hurang do di giat tondasi dati halani buhado hita laho takas asa bagian ni parit diota nang ngului. Itu hahuja hamis ada buku menghuton Profesor Graham Well, direktur ni penelitian pendidikan di salah satu universitas di Inggris di Doibana Songnom. Bernyanyi itu membuat seseorang lebih bersemangat. Jadi orang yang suka bernyanyi adalah lebih sehat dari orang yang tidak mau bernyanyi. Lebih semangat dohot tu sehatna di nguluna atong adong dora takas na tabunati berarti bamarid de mahita kamanginang buhado tutu asamarid de hita lam tu sehatna ido takas di nguluo dag soal hamaloon marid derati kamanginang alay buhado gabe semangat gabe tuhahi pason kesehatan di dok profesori imara patuduhon buhado di dok nakaningan muset di si dang pola ikon suara na fils ate suara na suninggan alay membuat awet muda nina di pakatayon nai di buku nai jadi lam awet muda jadi unang hati akamang inang angalan siau ngamatua au ba daktar bainau be di suara kudaong di hal tuau nido dang taringo tuha malo marede tutu hatai alai bohado asalam awet muda di semangat di pared dio taido narumikot akamang inang di tonga-tonga ni nanguluton idora takas dihita asa tabuan jala alamat ni edei ima tutuhan jahuba atong tapading gamay tahanguluhom ma paredyo tay buhado songon nang parpesalmeni makatidakon di pabahinan ni debata songon ni mahita buhado hita berkantate makatidakon pabahinan ni debata di napatuduhon parsitutuota di hamuliaon jala di lehon debata di hita pos ni roha akamang inang atong marhiti ng turpukon didok bernyanyilah dengan mengabarkan dan menceritakan kemuliaan perbuatan Tuhan yang begitu ajaib, perbuatan Yesus Kristus dalam karya keselamatannya di pengorbanan di bukit Kalvari yang begitu ajaib. Bagaimana kita menyanyikan itu kembali. Buhado hita markantate akka amang inang marhiti minggu tahun
dinamarkan tate hita, itulah berkat Tuhan, karya Tuhan dalam kehidupan kita. Tidak cukup Bapak Ibu dengan kata, tetapi mengucapkan bagaimana karya Tuhan di setiap kehidupan kita. Tapa jujur mai, dihasangapun, dihamuliaunai, bernyanyi itu mengucapkan dari hati yang terdalam. Tentu nang ta'alami ma'aka manginang sukacita pabahinan dohot lasni roha nasihat Tuhani. Biarlah hadirmu Bapak Ibu Saudara menjadi nyanyian yang indah di sekitarmu, berkantate, menyanyikan nyanyian pujian hadir kita di mana di masyarakat yang plural, di kemejemukan bagaimana kita menghadirkan, kita menyanyikan bahwasanya kehidupan kita indah di sekitar mereka. Tapa tuduhom mai marhite ngulutta nang hapur siauta di pabahenan ni debata. Sonima nang dihamuna di inanami na dua nang ditikion inang situa Maria Evelince burus pahutar do inang situa Lasma Rohana burus regar mau lihat tema inang ditikion saat ula tohonan mi saat tunanya turhon ni huriata kepi di 45 tahun pensiun pabrota kamuna di pelepasan nang di Tikioto tu gabe ngulu namarkan tatema nang ngulu muna inang na dua rapdo amanami amang pasaribu di tonga-tonga ni nang ngulu muna di hatuaon rapdohot akka pinopar tu juluan ni arion nunga takas di parar tu hatta hamu inanami na dua rapdo keluarga gabe ula-ula na met-met di tonga-tonga ni harajau ni debata di tonga-tonga ni huriatta HKBP Bandung Roformandaon alani mau lihat mainang marhiti huriatta marhiti amadot ina sude remaja naposo nang sikola minggu di Pashaton, di Hamalation, ni rohanami, di basa-basa ni tuhata sa nang tutikyon, buy paujukon di bagasan las ni roha di bagasan semangat dopi akena namanya dua di semangat nabuy dopi di akka pangulau moliatema di inanami di pasu-pasu ni debata di hamuna rapdohot amanami pasaribu rapdohot pinopar ni inang situa borus pahutar nang di pinopar ni inang situa borus regar sa di pasu-pasu matutu di bagasan akalas ni roha atong lasma rohata hamuna amanami inanami ruas ni huriah di Bandung Roformanda di tangyangta di pabayna nasida do di pakubason nasida nasalilingon padimun-dimun ngulu ni pakubasion rakmadok mau lihat hita di dengan bahasa ni Jahuba di nasida nang di masa-masa Tuhan nasida pe totong di parat tuhata di tebay hai pason gugo do las ni roha nang diaka pinopar muna pitutu akapahopu akanako pena nasosok do pena di pasu-pasu tuhata ma nang ditikina do las ni roha muna atong markantate mahita akamanginang marede puji-pujian mahita di Jahuba di sadok gulmi di nguluta tapa jojor mai di pabahenan di asiasi ni debata nuaing totong rudi saliling nililing na amin martang yang mahita Tuhan mau lihat tema rohanami tutu marhite minggu nami sadarion markantate hami mangedehon edenai baru di ho ali Jahuba ede namar panidangyo kami ede di siganupari asa hupa jojoro kami di hamuliomu di hasangapomu talumubi Tuhan padongan yomu pangaramot yomu do sudi narikoti di tonga-tonga ninggulu nami songoni Tuhan nang parpesal menon di hati dako di bana Tuhan bohado padongan yomu madopang Palestin bohado nang sapoti parpadanan tu Jerusalem songon hataridaan pusat kehadiranmu ali Tuhan tarbain nasida monang disude nasa gulmit ni ngulu nasida atong di hataridan nami Tuhan marpar saorak kami rotu jorom nabadiaon asa marede puji-pujian
diha muliau diha sangapomi lao supa jojor hami ganu tiki ganu pari Tuhan di sude nang di ngulu nami di pambahemu nak Tuhami atong mauliate ma Tuhan marhite hatami asa nang kehadiran nami tuhu maliang gabi ede nai baru mai sada kesaksian di masyarakat na plural na majemuk di dia kami Tuhan nang maringanan totong mahupa dari dauk kami di kehadiran nami nang takas kami marede ede nai baru di hoja huba tari dauk kami mai nang hajong-jongan nami songon huria nang hajong-jongan nami songon ama ina di instansi di ulau di perusahaan nang di akka pardalanan ni ngulu nami atong Tuhan di arisadarion upa berhat kami ma ina nami si tua minang boru si pahutar dohot ina nami si tua inang boru si regar rap dohot na dohot ini amanami pasaribu rap dohot akay na kunasida na rap marminggu dohot hami Tuhan di para rohodo ngulu ni inanami na dua di pakubasion sa lilingon di tonga-tonga ni nang ngulu nasida atong say ho Tuhan upas pasuhon di hahipason gugo nang gajang ni umur dope di tonga-tonga ni ngulu nasida molope dia turhon huriam di nabuy posiun ono 25 tahun mau lihat ya Tuhan saat ula tohonami sa buy nasida paujukon sa tu ono 25 tahun tohonan nasida alay maruduk do Tuhan anggo tohonani nang dingulu nasida saat di ujung na Tuhan pakai parar manasida di ngulu nasida do gabi jamita na mangulu Tuhan nang dihuriamon do diaka pinopar nasida soni Tuhan nang dinanami bersrigar na peutson amanami totong tabamu Tuhan hai pason gugu di nasida nang di pinopar nasida pe totong pasu-pasu honomu nang dinanami pe Tuhan inang burus pahutar di habalona totong Tuhan lihon nang dinasida di semangat doho diaka pinopar nasida tujuluan niarion ima Tuhan nang panggilan nami ilik nami soba nami tua dupamu na dilas ni roha dinasida Tuhan sonima nang diaka program ni huriam pasu-pasu Tuhan di ngulu nami soni nang pasaton nami Tuhan lau padimun-dimun di pembangunan ni bagas di distrik do Tuhan do kantor di Cipamokolan totong Tuhan sonania turho distrik las roha nami Tuhan manupahi asabui di hajong-jongan ni uluan ni distrikot Tuhan do di kantor nang bui liling nanaing hirimon nami Tuhan bui jongjong tuak katiki parpudion Tuhan hubah kami nang amanami si bulon naung bui Tuhan marsirang nasida sian ina nami inang boru pasaribu di tikina salpu liot dia manami gugu pakrimo talumuwi Tuhan nang dihai pason nasida hu Tuhan renge dia kapar saiton nasida posro nami Tuhan hodo padauni na sumurung laos ditikyot Tuhan marujung na toras ni ina nami na sotarbain ro amanamion tu rinianiate di samosir Tuhan jut rohana sida alani parsahito tutu dang bui mangida ina nami nang matua nang jumulo ni anakmu nang ditikyon atong parsunggul mamuse molope mardapo Tuhan si tahunoni alay na poso nami Tuhan dang mago pakrimo nasida haporsyon nasida tuho ali jahuba di bagasan Kristus papos roha niyama nami nang diaka keluarga pe Tuhan na borhat tubo na pasugit totong pasu-pasu musalhut na di pinopar ni tutoy buy mabahin akka narikot diaka ada tarumubi paujukon nang inanami tujulom marhite para dianan parsato kinani atong rapon homa hami Tuhan huriam di sadok nasa gulmi ni ngulu nasida diaka ulau pabahenan nang diaka aktivitas nasida diaka karir pe Tuhan totong ma pasu-pasu honomu mangido hami Tuhan say urasi mahami sian dosa pason nami asalam talup hami majalo hasit tongan do marede puji-pujian di guarmi Tuhan dot habaoran ni pasu-pasu hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta laos pasaton pilihat tahita. Ta
Nuaing sahak mahita tu acara pelepasan di nalaho mamasuhi masa pensiun ni inanami si Tua Maria Evelince boru si pahutar doh inang si Tua Lasma Rohana boru si Regar marede mahita. Puji Jehovah dan kita menopang dagingmu. Jalan atau menopang kisar matamu. Cocot dorong pangurupin na Tuhan. Ujunaro agogotan. Puji Jehovah ai ditupak kototumo ngongkong dengan asa dadawi omutobuna samindo. Hamu dongan ruas dohok parhalado ni huriata di Hake Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Jongjong do nuaing di Jolota ima inata si Tua Maria Evelince boru si pahutar dohot inata si Tua Lasma Rohana boru si Regar. Nalaho mamasuhi masa pensiun. Alani jumoloma jinahon aturan peraturan 2002 di poin di bagian pitu di 25 di onom-onom. Pasiudo sahalak si Tua molodung marumur 65 tahun alai hokdo tohonan ha si tuona jala pasahaton ni padita resort masurat pensiunna hobartu aturan peraturan ni huriatai nunga dapo tiki nasida mamasuhi masa pasiun atong tangion hamuma surat sian padita KP Resort Bandung Tengah na marpardomuan tu masa pensiun muna jinahaun ni inang sekretaris huria. Surat Keputusan Pensiun Penatua nomor 0,01-KPP-01-Romawi 5-2023. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah Distrik 18 Jabar Tendie berkedudukan di Bandung menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP setelah amandemen ketiga pasal 26 ayat 6 poin 6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur dan masa pelayanan yang bersangkutan, memutuskan menetapkan nama,
Sintua Maria Evelince Sipahutar, tanggal lahir 2 Mei 1958, ditahbiskan menjadi penatua 3 November 2002, pensiun pada tanggal 7 Mei 2023 dari Penatua HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 6 Mei 2023, HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, Pendeta Burhan Sianturi STH, ditandatangani dan dicap. Surat keputusan pensiun penatua nomor 0,02-KPP-01-01-5 Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Distrik 18 Jabar Tendie, berkedudukan di Bandung, menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP, mengingat aturan peraturan HKBP setelah amandemen ketiga pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP, memperhatikan umur dan masa pelayanan yang bersangkutan, memutuskan menetapkan nama Sintua Lasma Rohana Siregar, tanggal lahir 15 Februari 1958, ditahbiskan 16 Desember 2012, pensiun pada tanggal 7 Mei 2023 dari Penatua HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 6 Mei 2023, HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah, Pendeta Burhan Sianturi STH, ditandatangani dan dicap. Hamudongan saulau nami, nunga dibagi hamu surat ni Padita HKBP Resort Bandung Tengah, namar perdomuan tu masa pensiun muna, marsanga madibata jala pujota do guarna na badiai, siala pakko basyo muna na sailaon, laos dohonon nami ma mauliate tuhamu, situa nami mamuka dung saha tohonan ha situau tuhamu, saha tu na mamasuhi, masa pensiun sadarion sian Huria Kristen Batak Protestan Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, tatangnya koma asahot marparbue pakubasyon na sida na dinggani, jala di ramoti huhut diiring-iring tuhata na sida dohot keluarga madalani masa pensiunon. Hamu situa nami, inang situa Maria Evelince Boru Sipahutar, dohot inang situa Lasma Rohana Boru Siregar, au Padita HKBP Resort Bandung Tengah, paborhato kamu mamasuhi masa pensiun di bagasan goar ni debata ama, anak dohot todi parbadia, naung patauhon hamu mangulahon tohonan hasituauni, mauliate dohonon nami siala salhut pakko basyo muna na sailaon, tuhatama nama masu-masu pakko basyo muna dohot keluarga, bahen sangap di goar ni tuhata, jala tau lasni roha di huriana. Amin.
martangyang mahita. Ali Tuhan di bata hodo na paujakon huriam di tonga-tonga nami. Pujion nami do guarmu jala hamuliation nami dinggan di basam na mga luas na posomon marhubas na sa laud di huriamon. Hodo mamilit na sida tulaon hasitoni. Las hodo na paborhaton na sida dohot keluarga mamasuhi masa pensiun mardongan pasu-pasum di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Sari hondong golongi, Tuhan menjagamu. Sari kali hontangi yang di, Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu. Las perohan masapeho sai di ramatiho, Tuhan menjagamu. Madok hatama sian utusan mewakili ruas Romana Sida 7. Shalom, Horasma di Hitasude. Selamat hari Minggu di Hitasude. Pertama-tama bersyukur kepada Tuhan. Pada hari ini kita diberikan kesempatan untuk beribadah, untuk melayani Tuhan di ibadah minggu kita pada hari ini. Terima kasih kami ucapkan mewakili ruas dari Gereja HKBP Reformanda. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan pada kami mewakili ruas untuk mengucapkan sepatah dua patah kata sebagai bentuk ucapan terima kasih atas pelayanan dari Inang Situa Mel Boru Sipahutar dan Inang Situa Lasma Boru Siregar. Terima kasih banyak Inang untuk pelayanannya selama bertahun-tahun ya Inang. Nang Mel sudah melayani kurang lebih 20 tahun. Nang Lasma Boru Siregar kurang lebih 10 tahun. Terima kasih banyak Inang untuk jerih lelahnya dalam melakukan pelayanan di gereja kita. Memang di dalam melakukan pelayanan mungkin tidaklah mudah ya Inang. Banyak yang harus dikorbankan, mungkin dalam mengorbankan waktu dengan keluarga, mungkin harus mengorbankan waktu untuk melakukan pelayanan di gereja. Ada banyak tantangan, ada banyak mungkin ujian, tetapi sampai saat ini Tuhan memampukan Inang Situa kami boleh mengerjakan semua pelayanan yang dipercayakan Tuhan kepada Inang. Terima kasih banyak ya Inang, hanya ucapan terima kasih yang bisa kami sampaikan kepada Inang berdua. Biarlah Inang tetap ke depannya semakin semangat lagi melayani Tuhan. Usia 65 tahun untuk pensiun itu mungkin hanya sebagai aturan-peraturan administrasi gereja saja, tapi kami berharap mewakili ruas di sini, kami berharap terus Inang tetap melanjutkan pelayanan baik di gereja kita maupun mungkin di Punguan Ina, dan setiap pelayanannya ini boleh menjadi berkat. Sudah banyak yang Inang lakukan selama menjalani pelayanan, jerih lelahnya pastilah Tuhan perhitungkan. Jadi terima kasih banyak Inang, Tuhanlah yang membalas semua jerih lelahnya. Terkhusus untuk Inang Situa Boru Siregar,
karena mewakili dari sektor Mabansel Tim. Terima kasih ya Mama Tua ya untuk semua perhatiannya. Saya masih teringat ya bagaimana Inang selalu menanyakan kabar, menyambut dengan ramah, gimana, sehat. Itu sudah merupakan sebuah betapa kita diperhatikan sebagai ruas di sektor Mabansel Tim. Terima kasih Inang untuk semua jerih lelahnya dalam pelayanan. Biarlah ke depannya tidak hanya sampai di sini pelayanannya, tapi ke depan selalu semangat lagi untuk melayani Tuhan, untuk melayani jemaat di tempat ini. Jadi untuk Amang Inang Situa juga yang di sini yang sudah melayani, sekali lagi kami dari Ruas mengucapkan terima kasih banyak. Mau lihat Tegodang, biarlah Tuhan membalas semua jerih lelah dalam pelayanannya dan buah pelayanan. Apa yang menjadi teladan pelayanan yang sudah Amang Inang lakukan, itu boleh menjadi berkat bagi banyak orang dan nama Tuhan dipermuliakan. Songoni Mahata Saotik, Sian Hami mewakili Ruas Jemaat HKBP Bandung Reformanda. Terima kasih, Tuhan memberkati. Pinasa mapartikia tu Amang mewakili Parhalado, Amang Situa BE Silalahi. Hurian itu hatta, selamat hari Minggu, tamaro hita madok molate sedarion. Ala di patu pahuriat tado wisuda purna bakti ni situa. Jadi kola jenderal di wisuda purna bakti, situa pe di wisuda purna bakti do. Inak tanah duaon sia sektor pajajaran inang situa boru si pahutar, do inang situa boru si regar sian sektor Mabansel Tim. Cerita maju amang 2 tahun nang sabar maju hamuna ia hami sangkata dunda jolo tahun 2002 bulan Februari mahami di jalo istilahnya lerling masih ajar ipasu-pasu mai tanggal 3 November 2002 oleh amata praeses HKBP Jabar Tengdi Amang Padita Hasudungan J Napitupulu di zaman ni Padita Resort Padita Saur L Simajutak 10 tolu hami tikini nadi pasu-pasui diojakon 2 paropuan 10 sada bawa. Sia 10 tolui setabi lunguroha onom mai naung dialap bebata 5 mai nauk pasiun 2 nai nama natadi kami do amata situa RS Panggabean jala tahun naroso ngonon wisudo muna mahami musengani pas au bulan 2 amang RS Panggabia bulan 5 amat enatau petok songoni. Dia bulan naro. Tak tahun naro. Maro ono 25 tahun mahami. Mulate mainang di hamuna situana mina 2. Di sudena pakko basio muna di tonga-tongani huriatta. Ihalahon hamion tikini di jalo di zaman ni na posi-posi do pe. Tang apala tipak do pe per minggu dangadong. Itoroto warna bawi do hami merangkeda. Iteror sebagasan, iteror sedia, ro satpol PP, ro polisi, ro tatara, sudah merpakat dinas, kuangkut kau inna siap, niku, ilapor homai, takko tamang nalani, angun atatan blacklist ni tua urak kuboto urusan namai. Iru hami na jolo amang, sa tau lobi noni jada gudang do hita di sosonari, namak ngoluhoni depe namar ningoti. Mulai ate ma di hamu nainang. Dang maila hamu marage da dituruni hau. Dang maila hamu merjami da dituruni hau. Hau na busu. Ibani saka dikke butuhan dikke naung ibolok koni. Jala pejabat nya kapad huria do bani dikke itu hami. Alai besado di bata. Di batu hami no jadi berkamu do, tabereng do. Nganeng roudan. Alai sumisi roudani. Ngabe biar hita buhana maon kursi den klik do tikini hudulat tadi si ala ima basani de bata ima si hamo lete honon ni rohata di bagasa sadarion ina tanda dua saksi hidup edo jala hati dak konotari tu katikina mangot manate mainang dak kolat di istana hamu ulu hamu mangula-ula Tuhan ala dituruni hau nagok do butuhan dekke na bau
ulu hamu mangula-ula ni Tuhani. Molate mari hamuna. Saya di pasu-pasu debat ama kau lo muna tu ketika mangiut rodi surya anak komuna anak paromain boru hela rodi surya kapo hupumna ate. Tuhan memberkati. Butima. Upasa kami mewakili Parhala do Pensiun Manang Emeritus amang situa RT Panggabian. Yang kami hormati, Amang Pendeta B. Sianturi, Amang Pendeta F. Gultom, yang kami kasihi, Amang Sintua dan Inang Sintua, juga yang kami kasih seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda. Firman Tuhan untuk Inang Sintua Nyonya Tobing Boru Sipahutar dan Inang Sintua Nyonya Pasaribu Boru Siregar terambil dari Filipi 4 ayat 4. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Dan lagu pujian dari Kidung Jemaat nomor 399, bersukacitalah. Kedua, selain bersukacita adalah mengucap syukur atas penyertaan Tuhan Yesus dalam tugas pelayanan sebagai Sintua, juga selalu dilindungi dalam bertugas selagi melayani, dan setelah menjadi emeritus tetap melayani dalam berbagai bidang kegiatan. Yang terakhir adalah berterima kasih pada Tuhan Yesus saat ini dapat memasuki masa emeritus, serta terima kasih pada keluarga yang mendampingi ke tempat tugas selagi melayani, seperti tertulis dalam Roma 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Demikian sampai di sini kata sambutan dari saya mewakili Sintua Emeritus. Terima berkat dan sukacita dari Tuhan Yesus. Horas Madita Sautma. Nuain tapas hakma cendramata dohot sian Parhala do Emeritus songon sal ateh Roma hita tujulu akamang. Rak roba habu akadau emeritus pasato sal. Tutujul babu.
Madok sepatah dua kata manang nama ngapu pe. Dus marhamunana dua berdua sama. Satu-satu. Horas madihita saluhutna. Horas. Perjulu mau lihatnya mau dok tutuhani. Jadi sedih ya, padahal merlas ni roha dok sadarion. Alanu nggak dilihat tuhani, tuau pribadi. Nang petikin na mancalo tohon anon. Adong no mata mendampingi alay sonari sa alakku. Tong do madok mo lihat hari Tuhan ini. Dipangiring-iring na di ngoluku. Lebih hurang matutu 20 tahun. Dipakai Tuhan isongon ula-ula na metmen so padokon niya amang pandeta na kaning. Ang kusiyan guguk ko do inang amang dang tarulaon au. Holan halani basan itu hani do. Do siyan tangyang muna amang inang do dukung amuna. Ang godang halani dang bergugo amang inang. Terlumubi do ngaku par pajajaran. Mulai tadi hamuna amang inang disude holong ni rohamuna diau. Tu hamuna pedong aku perhalado. Madok mulai tadi diau. Tu masih denggan kiedo kebersamaan tanah selilingon. Kita saling mendukung, kita saling menopang. Seandainya di antara kita tidak bisa karena satu dan lain hal kita tidak bisa melayani. Dan hia manolak hita sasude lahom manggatihon na. Mulai ate madihamuna di kebersamaan unang lupa hot kamu hamina dua. Jadi dia mang pandeta na dua pe mulai ate amang pas matutu hamuna na dua di tempat tot di resoton. Pas hami memasuki masa pensiun mulai ate amang pendeta Burhan tot pendeta amang pandalen. Sadilian Tuhan di hamu hipason ditabahi sehaton. Dohot kajang nyumur at yamang. So padokon yamang nakaning ikoboy hami songon hamu. Sahat diula tohonani. Luwis yani at yamang ilit tuhani di hamuna. Naparpudis dohonokku. Di hamuna amang inang. Selama 20 tahunon tutu. Dang tagamon. Dang adong nahurang pambahenakku. Sa pangalakaku pakatayon ng pamerengape. Saya dong dona hurang lubi. Au mangido maaf tu hamuna sa sude. Maafpon amu mula dong hurang aku. Martangi yang mahita tu Tuhani. Asa tong dapat dilihat dihita hai pason. Dohot kajang ni umur terlumobit tu dong aku. Emeritus nunga dong aku hamuna sanari. Mau lihat tema terlumobit tu amang marbun. Amang marbun situa marbun tiki ditabalhon ham amang madisi koordinator pelayanan. Saat itu sadarion amang panuta doho amang diau sa diri. Mulai ate dibimbing amun asalilingon amang mulai hitasian jalan Lombok. Mulai ate dama, mulai ate. Jadi ido hat asian nau sa dipasuk-pasuk Tuhan mahita saluhutna. Mulai ate madihita saluhutna. Horas, tong dohita marulakulak mandok mauliate tutu hata pardingan basai. Ala diliando dihita hahi pason dohot kesehatan. Bohita pala ditikyon rapak menyaksihon hami padua
ima dina memasuki pensiun hami. Bamoliate ma di Tuhata. Tuhamu amang inang parhalado HKBP Reformanda. Dongan nami narapak mangulah. Mauliate mamang, mauliate mainang. Di sude retani rohata rotani rohamuna narapak mangulah hita di huriata. Marsi tukol-tukolan do hita rapak olo do hita misalnya dang boy manang naise martugas sadarion rapak au matusihin dan jadi dia dang pelamar situ katuga anak kita amang inang bamoliate ma di haradion ni rohata di siate say tuhama na mempergo namang ngalion hagogoon di hita tarlumobi ma di hamuna aktif dope say dipergogoy Tuhan ma mangula di huriata tarlumobi ma tu hamu amang inang parhalado ruas ni Bandung Selatan yang paling the best. Di mana-mana pun selalu kompak. Selalu kompak saya terus masongon amang inang main hamuate. Molodang boy sahala martugas itor aku lah ke situ. Itor nang polai suruh pe apa itu sih? Apa sih itor na. Bamoliate ma amang inang di namangula hita selelengon di ruasta di Mabansel tim. Saya tong masongon ibek kamu turwasta sa lelengon pe emang selama mangulah mo na. Say di pargogoy Tuhan matok kita sa luhut na tarlumobi mahamo amang. Adong yon sa ada ayat na yung si Jahawku tuhamo amang na say na adope na aktif ya amang. Yohanes 15 ayat 15. Ndada hamu mamilit ahu do mamilit hamu, jalahu padiri hamu, asalau hamu marparbue, jalamian si Panginoon munasian amay, marhite-hite guarhu. Na Tuhan di patate. Jadi adong muses ayat nai. Sian 2 Timotius 4 ayat 5b. Untuk ka hamo amang inang dong aku nama saya aktif do PT. Tunaikanlah tugas pelayananmu. Jadi ahanang dia peo tuhata tuhita nang dilihat tuhita tohonani taulama doho dengan nati amang inang margogo mahamu di namangula di huriata nang di sektor ta masing-masing. Nang song di itu amang pendeta na 2. Mau lihat matutu amang hamu matutu pala ditikyon, mensahkan kami pensiun apala ditikyon namang. Alai molo tohonan naung hujalo hami say hotdo di hami amang. Dang dohot pensiun yang go tohonan di siap kami. Mau lihat ma amang di hamu padua ti amang. Tersondi di ruas nami, ruas ni HKBP Bandung Reformanda. Hamu amang inang yang langsung niya kaya nakonami. Bamauliati ma di dukungan nang wilemu na tuhami. Say di support kamu duhami molo hami melayani. Di mauliati ma di sude pambenan muna amang inang tuhami tarlumobi makaya nakonami molo akka pambenan nami na humurang barsay marpanganjum hamu. Nang songon itu ruas nami Mabansel tim. Tuhamu amang inang nang songon kaya nakon nami apalagi tiko na tong amang inang sah mahami menjadi pensiun sian huriata sian tonga-tongata mangula di ulahon naung di pasahat ni tuhata tuhami. Basay di pargogoy Tuhan mahami nang songon hita sa luhut na di leon hahipason nasabo hita utong boy marsaor mamuji pasangapon guar ni tuhata. Sude na kakakurangan nami tuhamo amang inang nang songon ni ruas nami sa luhut na ditikin na aktif kami mangula ba wala dong kakakurangan nami ba maaf pa kamu mahami na amang inang di kakakurangan tay asa to kita di pasu-pasu tuhata asa tong dihita leho di leho nakka hahipason doho japalan nalomak ba mauliate masian hami ba
Songoni ma dokonoku ba mauliate ma amang nang songoni di hamu inang. Amin. Ta puji Tuhata, mari dehitan 545 ayat 1 dia 2 nong rimah hita jongjong. Tatangyak kumapiliata, ali di bata aman amin na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus, hu pasahat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hu parhasiak kami, pilianon, pati bulhon harajomu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion, buhay marohanami, marhite-hite to dim, asalam hutadahami, gudang ni si lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say South Malomo ni roham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa daryon, hanguluan siap hari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan, na mardusa tuhami, unang hami to gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batamaho, di sodakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon, madamena tutodim.
Cus. Oke. Maaf. Alaog do marsipagadon. Udah jodoh bubar hita. Jodoh wartagiak bahita. Wartagiak bahita. Marlastiroha hami Tuhan diari sadarion. Ala ido jujum tuhami. Ala Tuhan nabi doho namanop pa portibion. Hodo Tuhan na adul sien na saung Tuhan di portibion. Ala di pasu-pasu mahabi di bagasa lastiroha. Tarubobi lastiroha di dogan nami. Naung paujukon ulaun hasituaun. Nunggal yokon wala sida obur dagajang onok 5 tahun. Jala ngamamasuhi masa persiu da sida. Pasu-pasu ma inang boru, si pahutar do inang boru si regar. Asam barhite ulau lastiroha sadarion. Lam taride Tuhan ragam dia ka pasu-pasu neng jalon da sida siakko. Di patu pahuriam do Tuhan si panganon. Aladi neng parsaudi horon nami masih panganon ni. Mangilek mahami tujolom. Pasu-pasu masih panganon do sidumoni. Parhitiam mana bagogo tarlumubi makorhon hahi pasu tu pabatang nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi kami tujolom. Amin. Amin. Boleh hati badi hita saluhutna asa sititi masih opa kulang-kulang pengarahutna. Otik sosadia na pinada di huriatta. Saya godak ma pidasura. Ya, mas pangaruh bahita. Silakan Pak. Buat jemaat Mabansel Tim, kita ke depan sebentar. Jemaat Mabansel Tim, boleh teh. Mau memberi kenang-kenangan untuk Inang. Jemaat Mabansel Tim. Semua siswa ke depan untuk